Belai belai hambai. Chini tei kaisa kok, chini takhuk chakra tei Tripura ni thwngkwrwng politician, ex CM Sir Radhacharan Debbarma, ang Delhi o himwi thangmani twi boni political reaction rwkha. Am bagwi hambai. Phiya ba kaisa kok clear khaina muchungo. Mo movement politically reaction rwjaknai movement ya. Mo movement wngkha Tiprasani je manthai sokthai, Tiprasano je central government gosemani, abono borokno muitok khairi rwna bagwi Mahatma Gandhi Dandi March khainai government no khunju khwna rwma hai, Mao Zedong long march khaima hai, communist jodi norok khai hwnkha khe Mao Zedong to obosi sininai. Mao Zedong no communist rok, hambai, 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 hingke tei takhuk hwnwi kwtham swrwng phaikha swngbai. Hingke Mao Zedong no, Mao Zedong je communist ni movement khaima hai, amo norok saimano to. Amo hai movement somo. Hingke amo hai movement se. Hingke yang bwskang ya do. Oi. Kisa ukulok phele di. Hingke abo hai se, hingke nwng je obono lightly nakha, lightly khe sakha, hingke borom gwnang, nwng to politics khainai ba, politics ni kok ma sajao. Phiya ba uansugwi nai di. Norok communist khaibo, nijini bwkhani kok norok sai de man. Norok nijini Tiprasani bagwi choba khai de man. Hingke norok tini nai di Tiprasani bagwi chwng choba khaima jaga bo norok political kok ma sao. Karon obo norokni bomtong bai norok saya, buini dagimung bai norokni achuk khaina rwna bagwi se norok ma sajao. Hingke oboni bagwi no norok no tang nakaro, karon norok bohokni bagwi se ma khaima bagwi, kwrwini bagwi se norok bo ma khaio, achuk khaimana bagwi. Norno to norni abono ang nakaro, karon pura Tiprasani bagwi se khai hwnkhe abo nini bagwi bo khai tongma kwlaio. Hingke o jaga hai phano norokni je confusion no dur khaina bagwi ang ma sama se. Norok sao je omo normal hinwi nai, normal ya. Tripura ni Delhi jora himwi thangwi movement khainai, tei all India o sara world o bai khe himwi thangnai. Koyekta movement se tongo, laibuma o. Hingke nwng Mahatma Gandhi Dandi March khaimani, Chandrasekhar Azad je movement khaimani, Mao Zedong je khaimani, abono bo nwng halka khe sama hai khlai khe se. Omono je halka khe sao hingke. So, omo history laibuma rok norok hoito sai de man maya sai miya. Norok sinani nango. Hingke aboni bagwi no omono kaisa norno saka. Hingke tei kaisa kok hingke norokno sao, tangwi movement khailiya, tangwi movement khailiya hinwi nai. Movement khailiya, nasingwi tongkha jorano hingkha khe bo norok chajakya. Movement khaiphuru hingkha khe bo norok movement obo khaima bai wngya hinwi norok chajakya. Tamo khlainai ba? Norok loge bo riya, khabo khaiya nijebo. Hingke bui khaikhe bo kebengo. Hamya sao hingkha khe bai khe chwng dopha phiyok lainai. O kok se sadi. Tabuk movement ona khaikhe chwng bo loge rwnai. Chwng bo movement o tongo. Chwng kuno party politics naisikya. O kok se sadi. O jaga o norok mohai khe nijini dophani je chobano no weak khaimani. Omo wngkha Bangladesh o Bangladesh sadhinotani songram khaiphuru Razakar rok ni kokthai, Razakar ni tongmung chamung hai. Omo wngkha Bharat sadhinotani songram khaiphuru, India independence ni bagwi choba khaiphuru, abono British rok bai kebengma hai. Omo wngkha Nawab Sirajuddaulah, Plassey ni Battle of Plassey, Plassey ni juddo o India hano bachokna bagwi choba khaiphuru Mir Jafar ni activities hai. Obo wngkha nini Bible o nini kubui ni choba khai tongphro Lucifer hai. Obo wngkha Jisuno, Jisuni sagringino romrwi chobrwnai hai. Obo wngkha Mahabharato nini Pandab rok suti kongsa kainani bagwi sanphru Kaurav rok bina juddhe nahi devo suchagro somi hin sama hai. Jak borok to tobo dhormoni juddho khaio, kintu omo khe dhormoni juddho se khaio borok, kintu oro dhormoni lorai phano khlaiya, odhormik kok thai hengwi tong. Am bagwino takhuk chakrokno ang omo kobongno muchungo. Norokni politics ni bisingtwino 35 years chini hao chwng minorities wngkha. Chini hao chwng satokjakha, thwngjakha. Chini siklarok tabuk sakni haono selengwi ma tongo. Norokbo political khainai, buini tola tongwi nai, nijeni Tiprasano tabuk hamya sawi ma tongo. Norok yok ya wngwi nai, rajniti kisisani bagwi, kisisa aswk thaini bagwi nini kubuni dopha Bangladesh ni phainai, phatar hani phainai borokni kok nawi nai, Tiprasani against o, Tiprasani bwsa bwtwini bobiswt ni against o, nini bwsani bobiswt ni against o nwng kok sai ma tongo. Nwng je tabuk o kok sai tongo, naidi, Dosoroth Debbarma, bo ayang narni brong brong tubuwi nai, vote bank swnamwi nai, rajnitik ni wansugwi nai, damani. Last o bono kebengjakha Nipen Chakraborty bai. Borok communist ni ideology o tongliya. Borok communist ni ideology no yakarwi nai nijeni dophani majority ni kokno sakha phuru hwnkhe. Norok tini bo buini tola tongwi ma tongo aboni karone. Udaipur, Agartala, Amarpur, Bilonia, Sabrum yakarwi ma rwkha chini purbo purusrokni mokhonjak hano. Tabuk norok omo hai kheno bohok thaisani bagwi kok sai tongkha khe buini kok bai. Tabuk norokni bwsani bagwi norok o Tiprasano hamya sawi khok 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 ni je ajemani, Tiprasano kebengwi je kisa misa ajemani, nini bwsani bagwi je kwlangmani ajewi. A nokthai, ang nokkhung, bebakno salsa bui se segwi nanai, bui se tongnai jama. Omono norok bo nono bwkha wansukna nango. Nono bwkhano holong ta khaidi. Chwng prithibi sakao Israel dophano naidi, joto dophano naidi, Mizoramno phano naidi, joto dophano naidi, sakni dophani bagwino boroni khaklap, boroni wansukmung, boroni bwkha. Phiyaba norok jodi omo hai khe wansuk tongkha khe, omo hai khe jodi khai tongkha khe, salsa jotono ha to yakarwi ma thangnai, nwngbo ha yakarwi ma thangnai. Phiyaba nwng je hano yakarwi kwlangkha, a jagao nwng ang khwktwi musujaknai salsa chini bwsa bwtwi bongsorok bai. Aboni bagwino hambai takhuk okra chakrano, nono tei masa yathek, tei waisa yathek romwi mano khulumjao. Please, norok bujidi, kha kiphildi, dophani bagwi norokni je holong hai bwkha, pathor hai bwkha, sakni dophano kasrebwi nai rajniti khaimanani joto kwrak bwkha, abono goli rinai Tiprasa tei kaisa yoksajak wngnani muchuknai a bwkha norokno bwkha swnamdi. O je huk samung tang chanai, o je truck driver khai chanai, o je bekar berojgar sikla, borok je mokol muktwi khiklaimani hai, norokni bo bwkha mombati hai norokni bo golinai jak. Amo hai bwkha norok bo swnam sidi dophani bagwi. Norokni bwkha holongno swbai sukrubwi rwsidi. Norok dophani bagwi choba khaina nangya. Norok dophani bagwi choba khainai rokni bagwi norokni bwkha gerenai jak. Amo hai bwkha se norok puila swnam gradi. Karon hamjakma kwrwi hwnkhe dopha yoksama maya. Yoknani muchungma kwrwi hwnkhe dopha yoksaya se. Ang saichung koyek jona chwng dopha yokna muchungma bai dopha yokya. Nwng borom gwnang Radhacharan Debbarma, borom gwnang Jiten Chaudhary, norok bo yokna muchungna nangnai. Norok agi o Kokborok se saliya, kok wanjwi se sasio rajnitik ni bagwi. Tabuk Kokborok sana chengkha chini borom gwnang Jiten sir. Omo hai khainai norok sakni no rwkthana se, sakni no hamjana se. Omo no non tini kobongmung hambai. Chobani chibai chwng himwi tongo. Hinkhe omo ang je kok samani omo kuno reply ya. Omo wngkha just norok confusion wngmano muito khairwi rwma se. Hambai. Century.